It is folop winter, fan 'e middei út en troch ris even wat snie en lichte snie. Ja, en dan de temperatueren. It iis, no dat sil de kommende dagen wol groeie. Ik tink dat de redens wol út fet kinne, seker foar de iisbaan. Mar dat sil moarn noch net safier wêze. Woansdei tink ik ek net of it moat tongersdei wurde. Mar litte we earst mar ris it waar op in rychje sette. Jûn en fannacht in protte bewolking, mei kâns op wat lichte snie. Ek wol wer ris even in opklearring en ik tink net al te lege temperatueren. Ik tink dat we útkomme sommer by de min trije, min fjouwer graden hinne en op 'e eilannen miskien noch in graadsje minder kâld. Mar fierders wol in sterke, kâlde wyn út it oasten oant noardoosten wei. Dy wyn sil krêftich wêze, yn it kust- en waadgebiet betiden hurd, krêft seis oant sân. Mear de provinsje yn in matige oant frij krêftige wyn. Kâld genôch en kâns op glêdens natuerlik. Moarn oerdei ek alwer in meast bewolkte dei, mar der is moarn ek sinne en we ha noch kâns op in bytsje snie. No, ik tink dat dy sinne wol aardich terrein wint yn de middei. De temperatueren, min ien, min twa graden. Ik tink op it fêstelân min trije of miskien min fjouwer fierder op de provinsje yn. En dan ha we it noch net hân oer de wyn, want dy is wer kâld, matich oant krêftich, komt út it oasten oant noardoosten wei yn it Waadgebiet, miskien by flagen noch wol hurd. En dan sette we troch nei it foarútsjoch en dan komt de strenge froast om 'e hoeke sjen. Woansdei wurdt in tige kâlde dei, glûpende kâld, mei oerdei in temperatuer om en by de min fjouwer of min fiif, licht oant matige froast, yn de nacht min tsien gemiddeld betsjut matich oant strenge froast en in hurde oant stoarmige wyn út it oasten oant noardoosten wei en noch betiden snie ek, mar ek in bytsje sinne. Op tongersdei ek betiden snie, noch altiten dat kâlde waar mei licht oant matige froast oerdei, matige miskien strenge froast yn de nacht, gemiddeld min njoggen. En dan groeit it iis flink, mar dan moat der net al te folle snie op komme te lizzen. No, en freed ek alwer snie en noch altiten dy matige froast yn de nacht. We moatte moarn mar wer even yn it winterwaar sjen.